Jende novemi, bonvenon al nia nova episodo, mi tui donas la parolon al nia medito, restu con ni, cun meditu con ni, dankon. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodio mi volas leghi faman el tiron, el gazeta articolo e la esperantisto iaro 1893 quies titolo estas pri la reformoi. Mi legos el pagio 185. Mi confessos de nove che se l'afero dependus de mi retenus ancora ciuin paroloin pri reformoi, sed char mi ne povas contraustari alla fluo de flanco pli potenza, mi volonte provos quidigin, por repreni de gi, la dangerezon, cae turni la malbonon al bono. Zamenhof estis hebreo, cae turni la malbonon al bono, estas laumi eble neconscia citagio au referenzo al la libro della Nombroi, uno el la libroi della Torao au Pentateuco, cai pli precise al episodio della divenisto Balaam, chiu volis malbeni, sed fin fine benis malgrau vole la iudan popolum. Tio signifas che oni devas clopodi trovi la bonon ec ella malbonu. Sed portion fari, en la Biblia episodio, Dio gvidas la agoin de Balaam, cae Zamenhof condutas simile laumi en citiu decida momento della historio de Esperanto, la fina vorto contra la reformoi. La punto estas che ciam ni volas fari ion contro vole, char estas potenzo cio fluas al ni quasau aquego, cae ni ne povas contraustari gin, ni devas havi la curagion, preni en niain manoin la aferon, cae tio signifas preni la respondezon, cae contra batali la contraustaron per nia gvidado. Tio ne facilas. Char homoi ne shatas esti guidatai. Homoi desiras ciam decidi per si mem, sen realigante che è la plei multo della occasoi cae momentoi della vivo, ili decidas nenion, char ili simple sequas la fluon della sozio. Se oni devintus decidi ciun passion sen fidi ie oftezo cae cutimo, post unu horo tiu povrulo estus tute elcerpita iela forto. Caido jen machiano della cutimui. Sed la forto de oftezo cae cutimui, cae moroi ancau, estas che ili estas nevideblai, netusciblai, caido ne facile contrau stareblai. Tum ciam istigas guidanto, tui ec formigas du partioi por cae mal por la guidanto mem. La nura maniero estas, laumi, declari la besonon gvidi la aferon pro grava causo, quiu estas limigita en la tempo. Do, igi gvidanto ne signifas transformigi en porciama gvidanto. Mi pensas che la Zamenhofa exemplo alian foion pensigas al ni quia maniere giuste ca iuste conduti. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.